Ahing ado tumthaba yakhide Ningthem. Nong makhak masanobu hundoklam. Sinamkul maikai pangluni khanbada mathwai kayada wasaba. Thadok ningde mikup amaphaw. Lalong kaya na khwang koi yeknabana khuning kangkhat yengduna leiringai mikup sida karam nangbu thadok tuna chatkani. Mikup amakhak oirabasu adubu chattabadi mayadre. Nangda natte do Ningthem. Nangi thawai oibi nasanoshuni ahing tumba yadaba. Konung asida matu sona leijabana Ningthem leitrakan kari tawbirakpa khangba natte aduna pangki da kijakre mahakte. Adubu leihaudabadi yade leimarembi yathangni karam hiktokluni hek yarudabada nupi pamba nupa pamba takhigadawribani. Nong nganphum tawrakpa adu phau animak tumna khidre. Yakairona mihaudok oikre. Tumin nadi hiptuna leinari. Mit kakla uisinda. Ningthem masadu khazik seblaktuna masanauda munna yengjari. Sana aibu pukning ase khoirangida. Irainu sutapna seblaktuna anido munna yengnei michane. Kari tawrabagi isabe khangde wakhalase ison thai. Koroshi makaka nangbu thadoktuna chatkani khanbada ikhom ase thangdoktuna chatpa ngamgadaba mate. Nangi phibam asina kanna lehaurabadi phaido kumthasu yamsilakli. Lengon chawunba kanna ngamba matangsu oidre. Aibu pukning ase yamna chingnai ngasi se. Nungsina masabigi mamai dananbi. Ngasi nong makhakbu kaidawe haige. Aduk wakhal sonthabiriba karigino. Karisu tawzaroi ehak. Isabina konung ngasida halaktri phauba. Ai tumin leijaramge. Itu kanana sukhaloi. Nangnabudi hairiba. Adubu aigi imalai mase mabuk yamna phattabani. Ngaihak khak aina sathokhibada nangonda kari tawbigani. Asida khanbada ai yamna wai. Karibu tawni haibage karisu tawroida. Isabi wakhal phathabiyo. Chatkadaba numit asida adumna sum khanjilaga leibirabadi kamdawni. Nangna adum nungaitana chatkrabadi aini hena nungai jahauraroi. Ningthem tumin leikre wakhaldi yamna sonthai. Adubu ka hena mayam amade haijindre. Maramdi mane hena haijilluraga masa nauna nungai jahauroi khalakpada amuk tumin leishinkibani. Nong makhaktagidi henbirakanu ko isabi. Konung sida ithanata kuina leijabadi ai ngamjaroi. Nong makhaktagi henbadi aisu ngamloida. Nangbu thadoklam aisu koina leithokloi. Imalai magi yathangni chattabadi yade ngasi makhak. Ani do michani thamoi ani maro lonariba karibudi hairuni yathang indaba yada sakhigadabada. Adubu nong makhakni ko thawai anina lapthoknagadawriba asi phawbe hek pamuida nakhoi anisi. Kayam nungsiba kayam nungsizaba thamoi anina asuk nungsinajaba makhoi anibu leimarembi nangna minungsi machet amata pokta khaidoknabige khalliba soiroiko pap amadi puzaba. Naralgi matung in soidana pugani pap ado mayide iduna leikraba mayikni. Kaya wana thambikhiba nahakna irainu mabudi asina suloidriko yang wakhigani mahakti leinung kuphada thabum kaya khongde yotlingthang thabum kaya sor phawba honingda len khranido punchido nungsi khreda khanjilubada matawado. Ningthem nangna thadoklam chatkhigadawriba mikup amakhak korau amakhak adubo atenba mikup asida kari thoklagaba tamba ngamdeko. Nongan thokre saizadagi haugat tawgadaba mathau pumnamak loisinjarure. Irainu Ningthemsu yamna tanna loisilli. Tande mande tawningda tawriba chatningdeda madi sukchatpo adubu dandini chatkadawriba. Tanja aduda leimarembi manai aniga loina duna lai Ningthem manakta. Ningthemna phi setpa loiduna mangolduda thoglakpada
Lay marimbina kakalai. Irainu su tanja aduda pot yom ama karino khangde yom duna thoklai. Lay marimbi machada munna yengduna. Imagi Ningthem loirabra. Wanglen pungpham thengkhini. Yarabadi nganna khongsan khodo. Loijare ahak ima leima. Phari phari. Nangbu yengluge haina laklibani. Nanai kaya loina khini. Nathanta machakhibadi nungaite do. Nanai khara loina duna sajako. Acha athak mayam amasu puga dauribani. Aduna nathanata nungairaroi. Hoi ima leima. Inai ama anide loina jakhige. Adubu yamnadi puzararoi. Kaidongnani. Hayeng amuk halakadaba marirabani na. Inai ani kakasa chakhrage. Lay marimbi machada yenglambadagi. Irainu da among mityeng thamlai. Irainu masado mirole haiba khangdanaba phanek phidon chingkhat phi aduna koini yachin boy kupsin boy tauriba phibam madu nongma nongmagi asum hoglakpagum lay marimbina ui chingna jai mathamoida adubo Ningthem mangdadi haide adugi mahutta karino nangna pairi popot yomaduna ima leima isabina chakhibada karigumba lambi lamkhangda hakchang sokthaраklabadi haidana lambi da chanaba tara chagyonga kari karino khara aina langjabani phai phai puhanjako lambi lamsangni tamba ngamanati imagi Ningthem loiraba natra leptuna leithoklanune chalo chalo thokhinaba tawru chakyom mase paishilu irainu ne changshinduna chagyom madu masabi dapi Ningthem naso tapna laushilli wadi yamna hainingi adubo mama leima leiba asida haingamdre lay marimbisu thawoina sangduna leiri adubo Ningthem asima khakti sonthangna hairami section leiramuko sana irainu mapi irache lakle Ningthem da munna yengjai kari so haibadi ngamjada mityengna paukhong challiba Ningthem ado hairam laga chatningda mamai leithokre tapna makhong thangduna chatpa hawkhre ukhok den aduda nga thaja irainu na masabi yengja hawriba mawa mapuroibana thabak ama chathoklamdaida thindokjaba phatte do aduna lapna yengjaduna leihawre Ningthem yanggoi ka khatuna thaudoklaga manai aniga sinamkhulgi dama khongsan ba hawkhre Ningthem tung hanna amuktangdi yengjarami uki ukhok tenda tamin nga thaza mabu yengduna lehawbado macha Ningthem hek chatkhibaga lay marimbi khudakta pau chenkhi khoiri ngakpagi nakong yawhanki khudakta irainu bu lauja puzaru lau haina manai thaduna pau chelhanki khoiri ngakpa laktringai miko lay marimbi irainu gi manakta lai macha leitre khanglabanina haujikti tawningba tawba yari haujikta mangol machi dale haubidu leiramdre lay marimbi thuna changlai lay masisa amagi lichat natte mana tawriba adubu lichat natrabasu magi wasakai be yadi ngasigi numitta irainu khoiri ngakpagi mafamda shinakidaba yadi aduna irainu bu thirai hai chabe nabi kadomda lay thokla ula manemgi makhol tabada irainu thoklai mataududa tingak manemda yengjai ima leima namaubu kawbibabu kari takpigadaba napi yomjongna haujimak konung asi thadoktuna chatkhragadabani hena ngakna yengi karino imana takpirisibo aina hairisi wani nang gyan tadabro nang bu ngasimak aina khoiri ngakpada shinakhradabani icha Ningthem leitringai wafam ase aina ifa phajana hairingai nangna yagadabani koirabani asumna khalakpa asuk phattaboiko imalai masisa to nahakse karigi aibo hanjin asumna tawbibano nungsidre pamdre hairabasu edom ithanna ta chachakhige mafam kaidano khoiri ngakpada shinabini haibadumade aibu magi mafamda shinabigano ai hak ngamjaroi nangna maram oiduna konungasi mai haurakadori mai rikpidagi mai jawri icha Ningthembu nangna asumduna thamliba karigino nangi maramna konungasi dalan hawanbadi lay marimbi aina yaroi ai leiringai oithokhaloi aibu wayam na nganghangano inthi jana haibadi yadrabadi nasadu chaifam naigani
Irainu mathamoi prok prok chakli. Jingnaduna leijabani. Adubu asumnamak hek tawraklabasidadi masadu tawpham ama khangjadre. Adubu mi kaubanina masu ngasidi saurakli. Kayam yam jaiphamno kanbiyu. Ichasida mayhum kayamuk kanbige haibano. Inangansida ayo haijaroi China singa do loina khangjage. Adubu khoiringakpada karigumba sinabine hairabadi aigi itiksu khangani. Ngasidi asuk kuiba matamse ai wai kauba haidabani. Aibu kana leitre haiduna nakhoi khudingna sananingba mongna sanabiba. Ngasidi igun khangzaudo. Asuk usittana laimarembi makta hairakpa laimarembi brang saukre. Kari su leitabi nangna adum haijaba sai. Itaktaga waga ngangliba yengjau ahina kaitogi amo ngaihakta ngaire khoiringakpa yausilakadaba nanggumbi haijek haikaina aigi konungsigi laima siza oiduna leiba ahina pamde ahina pamdaba thabakti icha oisanu micha oisanu amatta aigi mayokta thabak tobu yaroi khanglabra law yam thuna haujimakna phiyom la law Irainugi khudang ta paiduna chingi adubu irainuna khangkan kanthori laimarembi irainu muknarakli irainu di masa suwai sangjadribani masa karisu tawdabi laimarembiga karam muknagani thauna changta de hairabasu tanja asidi yamna kairida masa du shonbana irainu ka hena mukpa ngamdre laimarembina irainu gi mamaida khupakna hanjin thajinbi khanglabra nahak lamhenbi waraktabi nangge siguma labjachina oini nangi namana paduna nganna punchi longkribado laimarembi aingonda singna basai ngarangi ngakhami ta thuptabi nangumbina hena phujinbi hanjin irainu masata sinduna leijai songthoktuna phunaba yaba matang natte bibok nungda mitam liba machadugi khandaba yadabani karigumba asoi angam thoklabadi maha khaktani mangjagadawriba aduna irainu macha soktana bahaiduna tuminta sinduna laimarembi gi mipu China khangduna leijai laimarembi irainu gi masamdo phoibawo khupakna sukanna kana thajinbi aduna pelaktraduna hai nakhoi kanano maihum puro lamhenbi se manam tatriba phauba maihum na kange khudakta manai ama chenki aduga maihum thuna lauri irainu gi illiba inapi laimarembi na lokthokki laktuna langthokki khudakta maihum madu laururi puraktuna laimarembi dapi laimarembi maihum madu ta pairaga hanna tuna yengda irainu gi mananganda phuba horakli irainu ayo China khangli inau naujaribi unchaduda maihumna hanjin kanchilakpa amuk thomlakpa maihum khudingi maya khangchik chiksinna duna khangzariba Ningthem nangdi khangdredo matawasi irainu mapi tarakli ima haina phau kauduna kapninglakli aduwa akhangkanbi amagum China phaudabigum tumin leisiliba manung kanduna manangganna du pumtat tatli adu phauba irainu chekmok laudi leiriba manaising laimarembisu irainu bu ngakti ngai asuk thena phurabasi phauba hoi mai haida leiba ngammi somdana Ningthem phane sangna thorakli yanggoi ado ngasi se masadu na han makhai ge iman manade pambom su mitcha chongkhibana mathamoi du iha haraujade thangningda thangdorakpa makhongni maduna achauba asoiba amadi oihellabani sum thorak lambadagi khanghaude yanggoi ado karino mada khudi thijin kheduna Ningthem yanggoi mathaktagi ontharai nung amada makoktu khazik yaisilli sakina ama pirigum laibak waitu khazik tatli isu khazik tang thokli manai ani sen chinduna soklabri yengjai yare karishu tawde ihak chatnaba tawsi amuk haugattuna magi yanggoi adu kadai sokpa yengjai karisu thoidokpa tawramdrabaduda amuk kakhatli sor sangnu honthajai aibu konungda muk hanjilasirane wakhaldu mawon khanjai chatkani hain thoklaklabanina hanjilagumgeda haina singnajana
Ningthem adum chatre. Somdana khoiri ngakpa yausilakle. Irainuda lay marimbina mayumna hanjin kanmanbadagi wanthakre. Masing thingamdi kanbi kiba mayum mado. Aduk pattana minungsi machet ama phau yaudana phubiriba. Wanthariba irainubo khudakta pamkhat halli. Manay mayam ama kaushinduna. Khoiri ngakpana konung thong hek yausilakpaga mikup ama panthahanda irainubu makhut maktada sinarakli. Lay marimbidi thoglakte. Adubo asumnadi manay singda hayhanjarei. Lay marimbina hayrakpadu khoiri ngakpada manay amana paudammi. Ima laymana mayumna phubadagi wantha thokre. Horen ining thaugi sangaida. Thaugal ningthina phangbiru haina takbirei. Asi khakni hairambado adumak thuna konungda changkre. Thudabasu yadi. Asum tawi haibasi wawa lauba yaba natte. Irainu phanglabada mabuk lamlaba nongsagam khoiri ngakpa matin tari. Tumin asibagum taduna layribi mangonda kaya munna chadaw kha yengjariba. Phangledana ngasidi aigi oiba taridana. Kaya kuina wana nangbu aina ngaijarakpa. Aibu waroganu koishano nangbu tani aigi oijaningba. Ngasidi aigi ningba thongle. No I khonjel hauna ikai khangdabasi. No khainoklamlaga kuina leitharamda khoiri ngakpa yam thuna mafam adu thadokduna yanggoi kanna thauduna chatkre. Irainu masa pumba tasinja asibagum tumin leijariba. Oh tolida nangi mapok asi Ningthem nangdi khangdreko uradreko matawasi chatkre puduna nangi nasanawbu Ningthem nangi thawai oibi mabu ningthau tuyamba mana puduna chat